Ɛ nɛr malä, ɛ nɛr malä wëë kä nɛy diaal kɔn ti liɛŋ kɛ jɔw gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel. Ti kɔn kɛ lɛr ti ji̱ di̱n ti bi kɔn kɛ liŋ, ɛn walɛ, cäŋ kä 19 kä pay 5 ruɔ̱n 2025, banɛ ruac ɛmɛ, banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Rɛy lɛr ti bi kɔn kɛ liŋ, lɛr nhiam ban liŋ, ban ruac kɛ kui̱ Kiir Mayardit kɛ kui̱ juath dan tekɛ jɛ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p ëë canɛ jɛ liŋ kɛ jɛ ɛn ɣöö jɛn ɛ tëëkɛ riɛk, bi kɔn ruac thi̱n nɛnɛ mɔ. Banɛ ruac kɛ kui̱ kua̱r America, Joe Biden, banɛ nyɔk ruac kɛ kui̱ riɛk mi naan tuɔɔk rɛy wec kä Burɛbiɛy, kɛn lɛr da̱ŋ diɔ̱k tin kɔn in go̱r nɔ dee kɔn kɛ nyuak kɛ jɛn thaak ɛmɛ. Lɛr nhiam Kiir Mayardit ca lat ɣöö jɛn ɛ wa puɔl puɔ̱nydɛ, duŋdɛ ɣöö ŋuɔ̱tdɛ tëë rɛy rikä, ɛ wa jɛn cɛ jal cɛ jɛ luäŋ, ɛ wa cukɛ cɛ kɛ nuäŋ, kä jɛn bä ɛ wa ruac bä thɔɔlɛ jɛ. Kɛ jɔwdan ca lɔc, ca lat. Nɛmɛ lat kɛn jɛ mi dɔ̱ŋ kua kac kiɛ thuɔ̱k duno, mɛ naan ca lat ɛ ja̱a̱ŋkiɛn, mɛn ci kɛn ɛ gɔ̱r ni ɣöö Kiir Mayardit puɔl puɔ̱nydɛ lo̱ thilɛ riɛk, lo̱ ca lat ɣöö derɛ wec South Sudan derɛ jɛ address ɛn walɛ. Kiɛ derɛ ruac kɛ jɛn Monday mɛ kɛ ji̱ lat ɛmɛnɛ. Wa derɛ jɔw derɛ jɛ thop kɛ derɛ nation South Sudan derɛ jɛ lar mɛ naan lɛ rɔɔdɛ. Ŋotdɛ ka̱n thaakdan derɛ ben raar kɛ jɛ, derɛ ruac kɛ jɛ ka̱n kɔ lat. Duno mɛn thi̱n a wa jɛn, cɛ jɛ dueny, kɛ ciökɛ, cɛ kɛn mɛn ŋäc kɔn ben wä ciökɛ ben wän ci kɛn jäl, nyɔk condition dɛ wëë lo̱ŋ bäni. Nɛmɛ jɔk kuën yɛ mɛn bee kä ja̱a̱ŋ ci mɛn an ca lat. Rɛy wec, kä South Sudan kɛɛliw. Ŋäc kɔn ɛn ta̱ydan ca lat, ca lat ɣöö Salva Kiir ci li̱w. Kä nɛy tëë lat kɛ ji̱ Kenya. Ŋäc kɔn ɛ gɔaa ɛn ɣöö Kenya, leny kɛn South Sudan ni diaal kɛn nɛy kɛ ŋäc nɛn tin kɔn tin, la, politician ni nyiŋ South Sudan. Ko kɛn South Sudanese politician kɛn diaal dho̱rkiɛn ti kɛn rɛy wec kä Kenya kiɛ kä Nairobi. Ɛn mi lɛ rɔɔdɛ rɛy wec kä Juba ŋäc kɛn, kɛn ji̱ South Sudan diaal ni ŋa̱c kɛ kui̱c ɛmɔ. Mi ca lat ɣöö Kiir Mayardit cɛ li̱w da̱a̱ ɣöö dɔ̱ŋ ciɛ man diaal kɔn in ten wi̱n mi ŋäc kɛn mɛn da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ. A jɛn ku information ku lɛ wä raar kɛ jɛ mɔ kiɛ kuacɛ lɛ leak out. Ɛn iti kɔn dee ŋa̱c jɛn situation te rɛy wec kä South Sudan kɛ Kenya ni. So nɔmɔ bia ŋa̱c ɛ guan ɣöö South Sudanese ni diaal tekɛn kɛ tiɛc te gaatkiɛn te kä Kenya, gɔ̱rkɛn kä Kenya. Ɛn mi lɛt kɛn lɛt kɛn kä Nairobi wi̱n mi. So mi te mi ci kɛn lat kɛ kui̱ South Sudan ɛn ɣöö ci Salva Kiir Mayardit cɛ li̱w, gɔ̱r jɛn ɣöö dee jɛ ŋɛth bä. Duno ɛn canɛ jɛ lat mɛ canɛ jɛ li̱w kɛ duɔ̱ɔ̱p raan kɛ lat kɛ jɛn ɣöö bi kɛn, Kiir Mayardit bi kɛn jakä ja bɛ ruac kɛ television kiɛ kɛ video nhiam nath la live video. Lɛrɛ wä dɛ mɛn ban lat gua̱a̱th ɛmɛ, kui̱ kua̱r America, kuäär ëëdan ɛ ca woc, Donald Trump, kuäär ɛn cual kɛ Joe Biden. Joe Biden mi kua jɛ woc ɛ wa puɔ̱nydɛ cɛ puɔl ɛn tämɛ Joe Biden ca lat ɣöö jɛn ca jɛ jek juey, kä juey mɔ juey mi thil wäl, juey mɔ cualɛ cancer. Juey dan la cam ni kuak, rɛy ran bɛ mi̱em ran bɛ kä guth kɛn diaal kiɛ bɛ kä woc bɛ puɔ̱nydu bɛ jɛ bo̱l. Ɛnɔnɔ juey mɔ cualɛ cancer cɛ ran cɛ ja nhök ɛn ɣöö derɛ tëk. Wa ca jɛ test, ca jɛ naŋ duel wal, ca jɛ gɛ ni ɣöö jɛn tëkɛ cancer ɛn Joe Biden. Ɛ jɔw mɛ derɛ wä kä yɛn diaal kɛ mɛ naan ɛn ci kuäär America mɛn ci jek. Jɛn bä cɛ dɔŋ bä ce̱tkɛ mɛ ŋäc kɔnɛ. So nɔmɔ derɛ a lɛr kɛ kui̱ kuäär America ni Joe Biden. Lɛr diɔ̱ɔ̱diɛn gua̱a̱th mɛ mɛn banɛ nyɔk kɛ mi kueŋ kɔn piny ɛ kui̱ Burɛbiɛy. Burɛbiɛy kä Nasir ŋotdɛ, tëë tet kä kumɛ SSPDF mɛn ti mɛn ruac kɛ Kiir Mayardit. Mɛn ku kɔn lɛ go̱r ban liŋ gua̱a̱th mɛ kä kui̱ Burɛbiɛy. Burɛbiɛy ala thuk yiër ɛn ti boni diaal thin ɛ waak ŋotdɛ ka̱n lɛpɛ ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ ti ca jɛ kɛp ni wal, kɛn kɛn lɛp. Ala ja̱a̱ŋ min ci kɛn cɛp nyɔk, ɣöö gɛ kɛn thok waath. Ala gɛ kɛn boni ci kɛn jäl, boni ci kɛn wä rɛy wec kä Ethiopia ce̱tkɛ Matar, kä ci boni ci kɛn jiɛn ci kɛn wä kä Akobo Tiergol. Ɛn ɛmɛ cɛ kum Ethiopia jakɔ bi kɛn wä ruac kɛ kum South Sudan ɛn ɣöö ɛŋu mi pen yɛn boni kɔ, pen yɛn kɛ jalɔni. So cikɛ SSPDF ci kɛn ɛ wuɔn kiɛ ci kɛn kɛ jiök ɛn ɣöö mi lät yɛn ɛmɔ cie mi gɔaa mi wee wee nhiam, bi regional conflict bɛ tuɔɔk kä ɣöö cia nɛɛkɔ kiɛ wecda, ni Akobo Tiergol cia jɛ dee gäk ɛ ca kuän kiɛ kuak ca kɛ naŋ thi̱n. Ɛn ko̱r wun tɛɛr yɛn ɛ kɛ South Sudan kiɛ kɛn iri kɔn la South Sudan ni kärɔ̱diɛn cia jɛ dee naŋ kui̱ Ethiopia ca jɔw mɔ ca jɛ kuɛn. Min lɛ rɔɔdɛ boni ka thok waath ce̱t min ɛn yɛn mɔ, kɛn kɛ jakä wä jälkɛ. Wa lip kɛ ni min ba lat ɛ kum Ethiopia kɛ wä dee boni dee kɛ jal kɛ wä boni, kɛn ku kuɛn lɛ la naŋ ni Akobo Tiergol ɔ. Tëë ka Akobo duŋ Ethiopia ka Akobo South Sudan. Mi lo̱k kɛn wä boni kä Akobo South Sudan, a dee kɛn lo̱k bat boni ti wä kɛn kä Akobo Ethiopia kä Tiergol. So ci kɛn kɛ dee luäŋ kɛ mi kɛp kɛn kɛ cuɔ̱ŋ kɛ jɔwdan ca kuɛn, kum rol Ethiopia. Kɛn lɛr da̱ŋ diɔ̱k ti kɛn lɛr dee nyuak a yɛ kɛɛl. Mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä Nuer Online TV channel, go̱r jɛn wä ji̱n dee subscribe kä dee notification bell dee ti jɛ tuany. Ɛn bia tekɛ mal ban nyuak jɛ kɛ lɛr rɔ̱diɛn. Bye bye.